Ni uwundi munsi mwiza Imana yaduhaye wo kubandanya urugendo turimwo, tubandanyiriza muri iyi ntara yatwakiriye n'akanyamuneza kenshi, no gushaka kwinshi n'ubwira bwinshi ku benegihugu n'imvukira muri iki gitondo. Ni umunsi twaramutse tugendera intara ya Muramvya, intara y'indwi kuri uru rugendo turimwo rwa 17 rw'urumuri rw'amahoro. Bitangurira rero, nk'uko nari ndabivuze, umwe wese aherereye gutunganya imigambi. Nivyo turakora, turi mu iterambere, biranaboneka. Nk'aha twasanze hari umugambi mwiza kuri uyu mutumba wa Kinanira wo kwiyubakira ishure. Iyo niyo migambi nyene izogushikana muri iryo hangiro, ariko rero turi ku muvuduko usanzwe. Bisaba rero ko duhindura ivyiyumviro. Impinduka nyinshi zihera mu vyiyumviro vy'abantu, uko bategura imigambi n'uko bayishira mu ngiro, mbere n'umuvuduko bakoresha. Rero turashobora kubona turiko turakora, tuzinduka, tugenda, tugaruka, ariko turi ku muvuduko muto cyane. Nofatira akarorero kuri nyiricyubahiro umuvyeyi w'Abarundi, ukuntu atwereka umuvuduko twokoresha kugira ngo dutere imbere. Nivyo, hariho byinshi tubura, usanga bibuze, ariko ushobora kwitunganyiriza twebwe nyene, nk'ibi byo gusukura aho tubaye, gukorera amabarabara kugira ngo nta bandanya abomoka, ibi byo gukinga inkukura idutwarira imirima, kuko nitwabandanya turima imirima, inkukura nayo itwara ijana mu bindi bihugu, uzosanga n'ubwo burimyi tuvuga dufise imirima itagira akazoza. Kandi murazi ko umugambi munini wa leta ari uguteza imbere uburimyi n'ubworozi, kuko nta gihugu cyovuga ko kikeneye kwigaba kikigaburira kidashobora kugaburira abantu bacu. Bihera rero muri izi ngo zacu, mu mirima, mbere no mu yindi mirimo, tukaduza vuba na bwangu amasaha dukora. Burya uharuye amasaha Abarundi dukora, turashobora kwibaza ko turiko turakora, ariko tugasanga twasigaye inyuma, kubera ko dushobora gusanga dukora n'amasaha makeya. Ibyo byose rero bizotuma dushobora gutera imbere nitwashobora guhindura ivyiyumviro, tukagendera ku mpanuro za nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu. Aha rero dusaba ko tuzonashyira hamwe amatongo hamwe turimo igiterwa kimwe mu karere canke ku mutumba, tukabipimira rimwe, tukabagarira rimwe, tugafumbirira rimwe, tukimburira rimwe, kugira ngo uwo mwimbu ushobore kugwira. Ntidushobora kubishikako rero tukiburana urugo ku rundi.